Kusikuy samay p'unchay kachun kay diapi munasqa hermano hermana. Qallarispa kasun Diosmanta hap'ikuspa icharis sapa p'unchaypis noqanchiktaqa Diosninchik parlawanchik kunan kuteqa imatachus niwayta munanchik uyarispa kasun. Hinallataq kunan día qillqasqanta kicharisun maychus kasan kay libro de Hechospi chantapis 16 25 chijllasqa niwanchik ajinata. Chawpituta hina Pablowan Silaswan Diosmanta mañakorqanku, takikorqanku chantapis waj wisk'asqas chaypi takisqankuta uyarerqanku nispa. Arí. Kaypi parlawasanchik imaynataqa Pablowan Silaswan wisk'asqas kasarqanku. Chaypitaq paykunaqa llakiy patapi mañakorqanku Diosmanta, chantapis takerqanku alabarqanku sutinta. Tukuy wisk'asqapis tapukuq kanku, imarayku kay iskay runas locoyankuchu imaraykutaq takiy patapi kanku, wisk'asqas kasanku, paykuna pipi creenku imataq mayqentaq kasan tatan nispa tapukorqanku. Soldadospis kaytaqa locosta hina rikorqanku munasqa khuyamasi. Diospaq qillqasqanpiqa cuentawallawanchiktaq imaynataqa chay cárcel uj hamuqtin kuyukuqtin urmayorqa nipi wisk'asqa chay ukhumanta chinkarqankuchu. Soldadotaq tapukorqa imajtintaq nipi ripuykichischu kayqa kay cimientos wasi urmayorqa pero qankunaqa oportunidad karqa lluqsipunaykichik pero chaypitaq kay soldaditoqa creerqa Pablopaq Silas Diosninpi pichus sonqon ukhupi yaykorqa chay tukuy wisk'asqaspi. Chayrayku niwanchik maska llakiypipis kajtinchik noqanchikqa alabana, glorificana, chantapis tari takiykuna Diosninchikman nispa. Arí, tal vez munasqa khuyamasi kunan paqarin qan sayarikuyki llakisqa o ima kasan sonqoyki ukhupi. Señor invitasuyki kunan día kicharinaykita payman sonqoykita, takikunaykita, alabanaykita, imaynata ruwarqanku Pablowan Silaswan, kay kikinta noqanchispis ruway atinchik, sichus Diosninchikwan kawsarikuspa chayqa. Chayrayku t'ukuychan nispa kay hinata devoción matutina. Satanasqa munan sapa ujninchik mana predicanata evangeliota. Chayrayku apamun tentacionesta llakiykunasta kawsayninchikman. Chaykunataq mana rikuchiwanchikchu Diospaq hatun munayninta, pero kunanmanta pacha payqa invitawanchik imaynataqa Pablowan Silaswan wisk'asqa patapi takikorqanku, alabarqanku kay kikinta noqanchispis ruwanapaq nispa. Hatun yachay kachun kunan día noqanchispaq icharis q'aya watejmanta tinkunakuspa kasun. Bendiciones.